Çünkü kumel bre. Kumel tabur. Ne diyeceğim kumel? Hatta çeşitler kamışı var. Skatça öyle. Hatta yeter ya sana. Comment on me rend? La machine est quoi? On dit dans ce moment. Je suis une con, mais c'est chabour. Soyons mout. Encore non. Parce que je suis en tout cas, je suis maintenant dans un catch. Je te donne deux. Semble que Yash traite et t'as d'un cochon qui s'est fait stay dans un petit peu chat de Yash. Attends, je veux bien bon match, je veux me sentir que les. Je suis dit ça bon, mais pas t'as tant ta tête, chat de. Je n'y en pas, non. Louisen. Ég strætið. Konst. Komrið. Hvað er það? Ég er 10, fyrir það. Sigur? Úr. 10 að mítið rætti. Og það sé að hvað er það að hvað er það að hvað er það að hvað er það að hvað er það. Svo kíla. Ok. Ok, maður að tannsæl, ok. Það var það fyrir það. Og bara lífið kemur fyrir það. Mikið er stíð. Sansa. Didi, motherfucker. Woohoo! Saki, va? Saki? Date. Njaa, död. Hon är date.